Halo semuanya, kembali lagi di channel Arinda Komputer. Kali ini kami mau ngasih lihat video tentang upgrade SSD pada MacBook Air 2014. Video ini berlaku juga buat kalian yang memiliki MacBook versi berikut. Jika kalian merasa size pada SSD kalian terlalu kecil, karena pada umumnya pada produk Apple tersebut hanya memiliki dua versi storage, yaitu versi 128GB dan 256GB. Dan jika kalian ingin upgrade SSD original bawaan Apple dengan ukuran yang lebih besar ternyata sangat mahal, karena untuk membeli SSD yang 256GB saja harganya bisa mencapai 2 juta lebih, dan yang 512GB bisa mencapai 3 juta rupiah. Untuk itu ada solusi yang jauh lebih murah dan jauh lebih baik. Tonton terus video ini sampai selesai. Di sini kami sudah ada MacBook Air A1465 tahun 2014. Stok SSD bawaannya yaitu 128GB. Customer ingin mengupgrade ke 512GB. Sebelum ke proses pengerjaan, ini dia barang-barang yang dibutuhkan. Yang pertama yaitu SSD NVMe. Kalian bebas pilih SSD NVMe merek apapun. Di sini kami menggunakan Adata XX6000 Lite dengan speed rate up to 1800 dan write up to 1200 MB per second. Dikarenakan selain harganya yang cukup terjangkau dan juga karena speed maksimal pada MacBook Air ini yaitu hanya sampai 1500 MB per second. Jadi sangat mubazir kalau beli SSD dengan speed di atas itu. Yang kedua yaitu converter SSD MacBook. Converter ini digunakan untuk menyesuaikan form factor pada slot SSD MacBook, karena SSD MacBook tidak sama dengan SSD pada umumnya. Yang ketiga, external storage. External storage ini bisa berupa hard disk eksternal ataupun SSD eksternal. Part ini digunakan untuk mengclone sistem lama kita ke SSD yang baru, agar nggak ribet nanti harus install ulang dan backup data lagi. Tapi jika kalian punya SSD enclosure untuk SSD NVMe kayak gini, itu lebih baik karena cukup cloning sekali dari SSD lama ke SSD yang baru. Tapi berhubung saya nggak punya, jadi saya pakai prosedur 2 kali clone system. Yang keempat yaitu screwdriver set, karena MacBook biasanya umurnya nggak umum, ada yang bintang, ada yang segi 5, ada yang segi 6. Jadi kita harus siapin set obeng yang lengkap. Langkah pertama, nyalakan MacBooknya seperti biasa. Kemudian colok USB eksternal. Setelah itu kita install aplikasi bernama SuperDuper. Linknya udah saya tulis di deskripsi. Pada bagian ini kita melakukan cloning sistem ke USB eksternal, agar nanti setelah kita ganti SSD-nya kita bisa boot melalui USB. Cara ini khusus buat kalian yang gak mau ribet untuk install aplikasi yang udah ada ataupun males backup kalau harus install ulang MacBooknya. Langsung aja kita buka aplikasi SuperDuper. Di sini tinggal pilih copy, yaitu dari partisi sistem ke partisi USB eksternal. Atau di sini saya sudah namain partisinya dengan nama OS. Setelah proses clone selesai, kita lanjut ke proses selanjutnya, yaitu bongkar MacBooknya untuk ganti SSD-nya.
Sebelum melepas part apapun di logic board, pastikan untuk melepas konektor baterai terlebih dahulu agar menghindari adanya short pada arus listrik. Kemudian buka baut SSD-nya. Ini dia penampakan SSD bawaan MacBook Air ini, guys. Ini perbandingan bentuknya. Secara fisik SSD MacBook berbeda dengan SSD NVMe pada umumnya. Oleh karena itu kita butuh converter untuk menyesuaikan soket di logic board. Kayak gini bentuk converternya. Khusus untuk converter ini hanya support untuk SSD jenis M.2 atau SSD NVMe. Untuk SSD M2 SATA tidak support menggunakan converter ini. Nah, sekarang kalau konverternya dipasang, panjang fisiknya sudah sama persis. Sekarang tinggal kita pasang kembali dan jangan lupa dibaut lagi. Setelah itu pasang lagi konektor baterainya. Setelah itu kita lanjut ke proses berikutnya, yaitu booting melalui USB. Caranya cukup mudah. Setelah menekan power switch, langsung tekan tombol option sampai muncul pilihan partisi di layar. Di sini saya memilih partisi OS karena tadi saya backup sistem yang lama di partisi tersebut. Setelah masuk ke sistem, pertama-tama buka disk utility untuk mengecek apakah SSD yang baru sudah terdeteksi. Kalau sudah terdeteksi, kita bisa langsung melakukan proses format untuk mengatur partisi dan sebagainya. Karena ini untuk menginstal Mac OS, jadi saya memformat dengan partisi Mac OS Extended. Kemudian di sini saya membuat menjadi dua partisi. Yang satu untuk sistem, yang kedua untuk partisi data. Setelah itu kita buka lagi aplikasi SuperDuper untuk launch sistem yang ada di USB ke SSD yang baru.
Oke, setelah itu selesai, akhirnya kita berhasil melakukan upgrade SSD tanpa harus melakukan install ulang dan backup data. Setelah selesai, kita bisa shutdown sistemnya. Sekarang cabut USB eksternalnya dan nyalakan MacBook seperti biasa. Jika dapat booting ke sistem, maka dapat dipastikan bahwa proses cloning sistem itu berhasil. Ini dia hasil benchmark perbandingan speed SSD bawaan dengan SSD yang kami gunakan. Di sini terlihat sekali peningkatan kecepatan yang signifikan hingga mencapai 200%. Terima kasih sudah menonton video ini. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa klik tombol like. Dan buat kalian yang belum subscribe, tekan tombol subscribe untuk selalu mendukung channel ini, karena dukungan kalian sangat berarti buat kami. Jika ada pertanyaan dan masukan, bisa tulis di komen. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.